السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Axini, ŋa xa konin xa axiɲan do xabatenŋa Abu Ilyas Mamadou Diakhou Tandjigora. Kuɲinde ndangi yen palle. Mpayi message ɲogo walla katta xay message ke xanne ke xana tarinka. Digame be ga message ke noxonŋa xana tarinka. Digamana ke be ga digamunu xana tarinka siri. Digamana ke ga digamu kubeni konŋa, ga dalilu kubeni konŋo, xani tarinka sirinŋa. Xa gana duguta birebe. Message ŋari ni ta falle. Xani message ke xa tarinka. Xana duru xoto xa suna message ke sere su gana kita. Alla ga sanqini sitti su noxonŋa. Anna sanqi xanna maxa a kaman xanne ke bane sanqi anna do n xalle ke wara dome dagana. An gana bane sanqi a gana bone su dabari su. An da tawuya a gana junubu su su istihaqqa an ga ken junubu kitana. Sefe be gani kunŋa, xa gana message ke tarinka bire be xawa tunu. Sefe be gan xawa koŋini a kamma. Xawarina muginŋa nga koŋo message ke falle. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخو الكريم، النقطة الثانية من جواد في جواد مولد النبي صلى الله عليه وسلم. المولد النبي سنة حسنة. Farisin mauludun sunna sire ɲa de. ولا يقال للرسول لم يأتي به فلا نعمله احتجاجا بقوله تعالى سبحانه وتعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. O di farisin ni mauludun ŋa ani sunna ɲa, sunna sire ɲa. Maxa ti fa bi mana ko soro yogonu ga konno moxo be nanti farisin ni ŋa a ma ri ti mauludun gollen ŋa nan to na dabari. Faren ma golli a ma soro ɲamari xa nan ta na dabari ni dalilen caxu nanti fare kamanen ga ti Qur'anan noxondi. Farisin ni ndo kebe gari katta xay xana raga gada xa kaba baka kimi ma xalla to bakayi. O na tandangani jabindenga: وليس كل أمر لم يأمرنا به رسول الله ولا نهى عنه فهو محرم. O nta tini bi mo wati nan dangani bi mana fofo su bi mana farisin ni ngo mo ɲamareya. A mo kaba golle kiya kempe di bi mana o haramunteya. نكرر هذا مرة أخرى. وليس كل أمر لم يأمرنا به رسول الله ولا نهنا عنه فهو محرم. Farisin ni nga mo ɲamari fofo su ya. A mo kaba bi mana baka ken golle maxa xadi. Idan ken ta koyna nga nanti bi mana a haramunte ɲani. Abdullahi Siddiqul Qumad rahimahullah. A ra kitaben dabar nanti تركية النبي ليس بحجة. Nanti farisin ni ngara ho toxonu ngana a ga ma dabari. Nanti ken ni hujja ɲa na koy nanti ken golle an ta gemme a haramunte ɲani. A ti ken peti dalile, ken peti hujja. Sayyid Ramadan Al-Buti rahimahullah, a ga ra ke digan bane ko: ليس تركية النبي حجة أنه حرام. فرسول الله صلى الله عليه وسلم لم يأمرنا بنقطة المصحف. Farisin ni mo ɲamari nan to nan mushaf ke o na nuqta laya. ولا نهى عنه, o ga ra dabari xa da mo kabaya. فليس حرام علينا عمله. Ken gollen ŋa a haramunte fe, لأنه موافق لدين صلى الله عليه وسلم. Bona maxa gemunte ɲene farisin ni dinan ŋa. كذاك عمل مولد. Farisin ni xa mauludun ni kune لم يأمرنا به. A mo ɲamari nan to na mauludun dabari ولا نهى عنه. A mo kaba baka ma فليس حرام علينا عمله. A gollen peti o haramunte ŋa o kamma, لأنه موافق لدينه صلى الله عليه وسلم. Bona ro farisin ni dinan ŋa a da maxa gemundi. ليست كل أمور دينية جاءت نصوص صريحة في القرآن. Fofo su ga ni bi mana dinan xibarin, ليست كل أمور دينية. Dinan xibari su feti bi mana a ga ri bi mana Qur'anan noxondi walla a ga ri sunnan noxondi. ولو لم يوجد فيهما فالعلماء الأمة المجتهدون أهل المعروف. بالحديث يستنبط أشياء يوافق دين صلى الله عليه وسلم. O na tannaŋani, fofo bi mana o ga mani Qur'anon do sunnan noxondi. Xa ulama'ul umma ŋa i da ijtihadun dabari na istinbatunun dabari. Gelli farisinnen digamun do kamanen digamun noxo na istinbatunun dabari ayanun noxondi. I ga katunu bi mana ayanu ku bi mana i xulasan kinnoya. ليس كل أمور دينية، dinan pisuyeti جاءت النص السريح، nanti nassu ɲalli kencuya في القرآن أو في السنة. ولو لم يوجد فيهما، a ro gane o ga ma kenɲi Qur'an no ma ɲi sunnan noxondi، فالعلماء الأمة المجتهدون، علماء الأمة i duroxoto kuna أهل المعروف بالحديث، ku benu ga hadisen tu bi mana يستنبط الأشياء، i da fonu raga na istinbatun dabari kunŋa يوافق دين صلى الله عليه وسلم. A ga maxa gemme farisinnen dinaŋa، ويؤيد ذلك قول صلى الله عليه وسلم. Faren ŋa ti من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها. Sere be ga na sunna sire joppa bi mana silamaxu ke noxondi, faren ta barajin ŋa an kamanda de. ويستفاد من هذا الحديث، o da fayida kita bi mana ke hadise kundu. أن الله bi mana أن الله تبارك وتعالى أذن للمسلمين. Alla dunŋe bi mana muslimun dangani أن يحدثوا في دين. I na wo joppa dinan noxondi ما لا يخالف القرآن ولا السنة. Kebe ganta Qur'anan do sunnan coxini فيقال ذلك سنة حسنة. Kembere keta kenni sunna sire ɲa de. Ama Qur'anan coxin, ama bi mana sunnan coxi kenni bi mana golleya, a dagante ɲani bi mana sariyan noxondi. أخي الكريم. O ma giro ga konnanda har sawna tannaŋa المولد سنة حسنة. Farisenne mawludun ni sunna sire ɲa. وليس داخلا تحت النهي منه صلى الله عليه وسلم. Farisenne mawludun ŋa antarono bi mana farisenne digamen kabanden ŋure. Farisenne ŋa jabi من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. خلي بالك، هذا كلام خطير جدا. Faren ti sere be ga na ho joppa dina ke noxondi, ke farisenne ga ma ke, ken ganta dina ke noxondi. A de ken kama, a ti ken cagante ɲani katta kamaŋa. لأنه صلى الله عليه وسلم أفهم بقوله. Farisennen digamen ŋa o da fama ga ti ما ليس منه أن المحدث إنما يكون ردا أي مردود. Kebe ga na joppe bi mana dinan noxondi, إنما a wa sagene bi mana katta a kamaŋa, إذا كان على خلاف الشرعية. A ga na sariyan coxi. Faren ŋa ti من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. Kenni من أحدث أن المحدث إنما يكون ردا إذا كان على خلاف شريعة رسول الله. A ga na ɲa ga na farisennen sariyan coxi a sagante ɲa kattan kamaŋa. وأن المحدث الموافق لشريعة رسول الله فليس مردود. Kulle be a ga na joppe bi mana dinan noxondi a ga ma Alla kitaben do farisennen sariyan coxi, kembire kempedi bi mana sage foya. فرسول الله صلى الله عليه وسلم، farisennen ŋa a ma ti, لم يقل من أحدث في أمرنا هذا فهو رد. Faren ma xenpe ke bane de. بل قيدها بقول ما ليس منه. Faren da qayidu ɲa dabariya. A da qayidu ɲa dabari na raga na yetu, ليبين لنا, kudu na bangando daŋa أن المحدث, nanti kebe ga joppe إذا كان منه أي منه ke موافق للشريعة. ما ليس منه أي بمعنى موافق للشريعة. A ga na kuna a ga ma sariya laga na maxa gemundi, فهو مردود. إذا كان موافق للشريعة فليس مردود. A ga na farisennen sariyan maxa gemundi, kempedi bi mana sage foya. فهو المشروعية. إذا لم يكن منه ما ليس منه، إذا لم يكن منه لم يكن موافق للشريعة. A ma maxa gemundi bi mana farisennen sariyan ŋa, فهو ممنوع, ken kabante ɲani. ولما كان عمل المولود أمر شرعي. Farisennen mawludun gollen ŋa sariya ɲani بدليل نقلية من القرآن وسنة ثابتة أنه ليس بمردود. A fedi bi mana hoyi bi mana a sagante gani. إن شاء الله، آخر وسكي قد غني: وما كان توفيقي فمن الله، وما كان من خطأ ونسيان فمني وجلل والشيطان، والله ورسوله بريء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. وبعد. Walla ɲaagana Alla ga na tawfiqi ɲa muslime ramme su da. Alla ga na kande ɲoŋo da, Alla ga no sabatindi killi talanŋonten kamma. Alla ga no ɲa Alla kitaaben battano, a do Alla annabi ɲimmen sunna, sunna senne ke, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Annabi ɲimme kebe ga do wara killu xullen kamma, kille ke wuro nda kiyen cumbana. Annabi ɲimme kebe, Alla ga da ɲamari nantana ko komonda, i be gi ke Alla yimme jati mulla de, anna a ke ŋa annabi ya batu. Alla xanuye, Alla da sartiɲa, sahanta xun cartiɲa, annabi ɲimmen batiye ɲa. Annabi ɲimme kebe, a ga bari bakka soro maxa soro beni ga ɲa mulla, i na Alla di faru ɲa boxu bakka mey. Ken ga na dangi axini, xa axi Abu Ilyas Muhammad Diakho Tanjigora, nga Dakaru, Senegal, Bambilor ya. A yan tangina xayti ku kalimaniya, noxudun xullaxuni ɲani. Ɲimme da, a do muslime remme su gintarin kana. Soninkon ti, sere ga na soyi fure, an coyan jatigi ay. Xaranŋana ga na soyi xaranŋana yi, an coyan ɲimme ay soyen kotan kane. Tanjikke do kambo filli bana na lakke ke. A na ri multiplier a na ɲa raqu 10, 100 raqe. A na ri ɲa 1500, i ga ri ne soya kamaŋa. Ken ɲa n cigi xaranŋana nta duŋene, sere nan coyi xaranŋana yi. Ken ɲa n cigi xaranŋana nta duŋene, sere na gare tifi xaranŋana yi. Ken ɲa n cigi xaranŋana nta duŋene, sere na xaranŋana miso. I ga na tuwano, xaranŋano, xirindano, o xirse bonondi. Mi ga na fo ɲa foro o xirse raqe a diga me gafe. O be ni ga ta falle, o yan xawa o nan giri. O na ti gare ɲani ke. Alla di ke a ko Qur'ane wa na ti, "سبحانك، هذا بهتان مبين." O ma xawa koŋo falle de, o n xawa koŋo a duna suna mugu. Nanti ken gare ɲa. O axi Muammar Touré, o tu, o da taxu, o da taxu, o da masala, o da xanne mugu, o da darsunin terinka, o wa manhajuntu, o wa toŋondi fontu, a ga xirindini katta fobe oytu. A sankunten ta soninke remme su. Mamadou Touré, a ga ra xebe soninkara lenki, garanti finden ne fe a kamma. Bawo nan ni garanti fini sere ɲa yi, sere be digamun ŋa, o ga nti tu yella da ke ko ba mama ke ko, a ra yi ke ko ŋo ba, marante ke ko ŋo. Mamadou ke wonta xatini a da ke ko ba mama ke ko ba. Ayi, bawo sere lanta sere ndigan ko ŋinten cumuku. Fara sere nga xo Mamadou Touré. Xora ye tunu ke a ra yi ke ko ŋo ba, marante ke ko ŋo ba. حسب معتقده ومنهجه وفكره ودعوته وعمله. O ga kebe tu, Mamadou ya, a aqida nda golɲan kitten nda dawan kitten ŋa. O wo tu a ra ga sefe be ko ŋo. O wo tu a ra ga nta sefe be ko ŋo. Mamadou Touré fasihul lisan ɲani. A soninke labante ɲani, a juppe ɲani. A araben cenne ɲani, a timmante ɲani. Sere be ga na ɲi Mamadou Touré serana, a ɲana soninke mukkana ɲa. A ɲana arabin xannen koŋana sire ɲa. Sere be ra ga ayun xaranŋa sirinŋa ga nta tini, "وما آتاكم الرسول فخذوه", Mamadou nta tini "فخذوه". Ayi, o ye Mamadou tu. Mamadou Qur'anen cire ɲani tilawatan wa tafsiran. Mamadou o ye tu a ga na ɲi soninkan xannen kono. A na gajaga xanne ɲa komo. Mamadu nta tini hoho, a tini fofo ya. Mamadu, o wa tuwa manhajun pati, na usulul fiqhin filinka, na gamundi yonkilinŋu ŋa. Qaida ni kube ni, tuwanu ŋa di wutu ga golɲaŋa tiya. Xada Mamadu tarinka gelli gelli gella xanne na bakke joppe Soninkara do lenki naxa. Ma wori, o ma wori a ga da qaida bane wutu usulul fiqhi noxo ŋa, ma ilmul hadis noxo ŋa, ma ilmu tafsir noxo ŋa, a ga da fasari moxo ya tuwana be ga na muga ŋa ɲexe. Ke yan Mamadu Ture kebe o ga tu. Nta sare datti tu. Nta sare debe tu. Nta sinu njaken tu. Xa nga kebe tu Mamadu tuwa xun karanŋa. A ya fayi ke, nga kebe tu ŋa yi senna xun karanŋa, a ya fayi ke. Nga kebe tu ŋa yi aqidan karanŋa, a ya fayi ke. Nga kebe tu ŋa yi manhajun karanŋa, a ya fayi ke. Ku digamu be xa ga di mugu i ga dangi. Xaranbali sundi mugu. A wa simana Mamadu Ture yani. Xa tuwana su ga ni mugu. A do sere su ga dalle Mamadu Ture terinkana. An ga tunu nanti Mamadu Ture fe. Mamadu Ture nta xottu bonondini. Ke a xotti bonondini ya buru. A wa Qur'anen bonondini. Arabin xottu be gi ko ŋa yi su bonondini. Ken na bane. Ke ga Soninko kubeni kono. Jamane be Soninko ngani o yi tu. Taxa be Soninke ngani, taxe be ga na ndali ŋoda. O na ko sere be gani taxa, o na ko sere, taxe be sere ngani. O ranta konŋo sere be yimme jati ngani. Xoraye konŋo taxe be sere ngani. Ke yani Alla ga ti xannen na kawa fiɲa. Yella a kaman ŋa ma da ma tunu, nanti xannen na kawa fiɲa, a kaman na tu nanti ga da Mamadu Ture sera, a ɲa dalile tuwanu nda nanti xannen na kawa fiɲa. An do sere bane ke xasu xan bane ke konŋo. Mais xanne ke mukanu ŋa na muguta. An ga ma mulli haranga giri debe be ray konŋo nda. I na tanke an giri ke debe fulane. An giri ke jamane fulane, an bugu Soninkon ke xabila fulane ya noxondi. Mamadu Ture Soninko fatiku. O ga na giri kunŋa, o ga na ri, a kaman ga da digamu be ni ko har usulu ni yimme ni fe. Usulu ni fe a ta lew. Fumbe ga ko tuwaxu ŋa i ga taxundini tiŋu be kamma ti tele kuɲa ko. Nanti faren ga mo ɲamari fofo, faren ga ma fofo kaba, awa kemma kebe, a da ke mugu koyi. A da ke mugu koyi, a ma mugu fuqaha ani ŋa, usulu fiqa ke gara kara. A ma mugu usulu ngumu ŋa, o su jimmi usulun kitabu ɲa kamma. A da ke mugu koyi, a da mugu muhaddisuna ni ɲa ba. A da gare ko a ma ke mugu serey. A yonkili ŋun digame ɲani ke, a yimme an da ke ko. A ti faren ma kabandindi le mawludu ŋa. Faren ga ma kaba, a ma ɲamare, a ma kaba. Donc a daga nte ɲani. Gare sunta ɲiɲi ke kamma gan xoro ke, mata gar ke qaida xawtu no kusu. Faren na mawludun kabana kam moxo sayibe ni ma dabara jonŋa. Ama wori sere ga dabarna arabul la da fata mawludu. Mawludu ngir wa nasara ni no ko agari. I ga tini kebe da Noël. Nabillahi Isa. A sare waxati. I ga tini wo ɲa xana. Sere be ni ga da mawludun gollen dabari. Yella ken ma kitabun qaraya ba i ga da ko nanti mawludun care qarnu presque ma qarnu fillandi ma qarnu sikkandi nga xatinya. Mana kama fana dangiya. Kame sine jogi faren palle. Kame fillandi nalli joga kamma. Anda famu mawludun maɲadu. Fare ni ken kabana kamma. Et pourquoi wona tirindi fare ndo drogun kaba ba mara drogun a da deniya. Fare, yelle a ti a drogun dagante ɲana, ma drogun kabante ɲana. Yelle a ga na ɲa kama ŋa, a ga fati, sankunte be ta ni mpananto ŋa yi, a xanne ɲa yi. A no jaabi yelle fare ŋa ra drogun ŋa ra muwa, ma ga ra drogun ndeniya. Fare ma sefe drogu yimme kamma. Drogu ma ɲi fare kiye, faren kiye, fara faren na drogun kaba. Usulu ni ɲano ma xay. Tiŋu ɲano maxa, lasili ɲano maxa, simma yunta xadu ɲano maxa. O ga simma kurumbon cu taxundini kamma, simma su ga sare faren palle. A ga ɲa a dinan kille ɲa ba, a ga ɲa dunan kille ɲa ba, taxadu ɲano maxa, o gi taxundina kamma. Kena dinan xalle ɲa. Antan batini tayya. An na fare ɲa batate. An ɲan xoto fare Abubakari fare mulla. An ɲan xoto Umari fare mulla. An ɲan xoto Usmanu fare mulla. An ɲan xoto fare nga bakka ɲiɲin kamma da milwo taxande sahibe a toxo yere. 1014,000. A da kuɲa toxo sahibe nin. 1440 sahibe. A da kuɲa toxo ɲiɲin kamma. Bane ma fare mawludu ɲaxa. Donc an ɲan xoto kunga faren xanunu ba. Allah ma ken koyi ma Qur'ane. Nanti ke Alla yi wo sirondiro na aljanna, tanga fare mulla. Dugona ke axi wona famunde nanti, har Arabu mushrikini ɲi Mamadu mulla. Makka Mamadu xonne ma ɲi maxayno ŋa, nantanta Mamadu yimme jati ɲa mulla. A su ɲi Mamadu mulla, bane su ga maxa kora na lemme ɲi xindi Mamadu. Xibara dinan ŋa. Alla de kebe ko Qur'ane. Ken ɲa إن كنتم تحبون الله. A ma daga wutu Mamadu yimme mene. Ma Alla yimme. Hari Alla xanuye. A ti ya فاتبعوني يحببكم الله. Xadinke Alla ya ba, xadinke Mamadu wa batu Alla na xa xanu. Faramir Mamadu ke ɲimme xanuyen xa. Lemme be. A ga nti faba mulla ma gabo. Lemme be gi faba kutana gabe ɲen. An ga nta sere be mulla. An ga sere be mulla. An ga sere be mulla. Xanda ɲamari fofo an na tambara. An da gare ɲa ko an ta mulla. I na gare be gu soronŋa. Faren xanuye ke be ga konŋo, i ga balla sunga ke be, Alla faren ga ko. Nanti i ga balla o na Alla kitaben xara. O na Alla maxan kutu ti faren ga maxan kutu moxo be, i barakenŋa, i tintay. I na Qur'anin pasirni moxo be ga lingi danŋa. Faren ni sariyan toxo maxa yere halalen do haramen ga noxo. I ti bara intay. I ku ɲimmani halalen di haramen dabarni. Faren alayhi salatu wassalam, a da shirkun qabila nin susu fatan pancoda. Na seren batu shirku ɲani. Na seren ɲaga shirku ɲani. Har Mamadu na yimme ɲaga shirku ɲani. Na xabure ɲaga shirku ɲani. I ti bara intay. I kunna xabure ni ku batta. I telli sadaxa ni ɲa jurumi xabure nin kamma. I na xirisu ku ganguno, i ti na ya fulan, wa ya fulan. I na ri taxu i ti ni Mamudu a mula, i ri gare ko. Maremu, hari be ga ma xaraya. N ga di ke misale be kina ŋa labanda. Alle menti ya mulla. An da taxu no kusu, a na ti ke faba mente, i faba an pasasu. Xa ŋa na tara lemmen ku ji, a na tanda baba ɲimmane daga n jimutu. Ke lemme ya mulla ba. Bid'an gumen misalen ni ke ɲa yi. A ga tu nanti xaranbalini ŋa na faren xanuye mugu sere su, i wo wurunu dan batten ŋa, i ni faren xanuye ke ya konŋo. Mais an na ta dan haran xaranbali, an na ti yo, faren ŋa an ga o ga faren ɲa mulla keta. Faren ŋa na to na fo be debere xorna ken debere. Faren ŋa na o na fumbe wara o na wara. Sere ra ke ɲa na Muhammadu Ture da ŋa manhaju ba. Killanta gemme. Tuwaxun kara ŋa n ga ri diga mu kube ni ko n ga ri mugu, duna su ga di mugu, a da koyi nanti sere ke be ga sege mimberi ya kamma ba, ma ni WhatsApp ɲa i kompe ɲa no xo ŋa ba, ma na guja kamma i xaralle mon naxa ba, هو غبي وشيخ أغبياء. A ke ɲimmen gabiyu ɲa yi, saxaralle mo xa be ga taxuna kara, i su xana agbiya o ni ɲa. Bawoni ku saran dambu. Sere sunti kitabe wutti kitte, an ga tele taxi wuretti, ku xanan xa xaranŋundi, man xanda ɲa an tetini tuwambali de, xan xana ɲa haqilan loxey. Bani ke digame be sugo kongi duna ke mawludu kamma. An ke ngema fofo muguma ku digamuwa, an xana haqilan loxey gwa. An aqilun ma timme. An nan xawa, an nan giri, an nan daga katta soronŋa. Soro be ni ga da Alla kitaben xara, xara moxo timmantenŋa. I ga ma joppa na wara killenŋa. Soro be ni ga da Alla faren sunnan xara, xara moxo timmantenŋa. I ga ma joppa nan xortina kufne li yimmenŋa na jiba xelle. Idan, Mamour Timmera, Mamour Timmera, naam Timmera ɲani Touré. Mamour Touré, ken katta ku digamu konŋo kammoxo. Silla ga na ɲi ku ga na saha nanti ku bogu Mamour Touré ya raqqenŋa su. Raddu ke be o ga da ɲaŋa an ke ɲimme kamma, an ga ra ku digamu be ni ko kun raddu me ni nan xawana lo Mamour Touré kamma. Xa Mamour Touré mo ku digamu ko هو بريء من هذا. A barintenŋa ko ya xaralle mu ɲano suy duna, bawna an ga ra seren digamen terin ka ta fana, ta filla, ta sikka, an ɲaŋa xaralle ma. A xaralle mu ɲano suye duna, o ra ya sedene da nan ta digamu fatuko. Sere be ga da ku ko, ama Mamadou horomantanga. Bawna an ga na gare ti fi xirise, gare be ga toxo ɲa bonondini. Ken xirise xonne ɲanan kenŋa. Xa Allah subhanahu wa ta'ala, a wo yere ga sikki komonda. Mamadou Touré. O ma jakki, o ma tiga. O da Mamadou Touré ga xirindini katta fobe. O ga da mugu. O ga saxay nanti tonŋu ɲani. O da mugu ke ɲa kamma gelli, gelli, gelli kota fana be o na xanne mugu. Ma harandan ke linki kota ke ba yintun cuga xura. A ga finne ke ɲa kamma o sede ti ke ɲa yi. Idan xara sere wo sere ga duna. An ga na ke ka seti terinka. Seren be ni ga ken jamane noxonŋa. Ama lato ya fa yo fa o fun kara ke yere, Sénégal kara ke yere. Sere wo sere ga kun jamanu noxoninŋa. Ken jamanu xonŋa. Ken jamaane noxon ŋa, an ga ken dingira yi, ma an ga ken debe yi, ma an ga ke sere tu, an na tu ndey, nanti, Alla komo be ni ga xirindini kati Alla kitaaben do faaren sunnan ŋa. Ke fini su kasimanten xirisen ŋa a ga ni Mamoudou Touré. O nta yanpana ma xa o da na daga kiiti lahara kota. Parce que ke manhaju be a ga lafa tipini Mamoudou ya. Ku do na subha lo soron ŋa xilun ŋa. Mawludun dagante fe. Mawludun na bid'a ɲa, bid'a xa be ga ni bid'a munkara. Na famu bid'atun munkara wa shani'a. Tuwanun de ke ya ko, dalile suntonon ŋa, Alla ga deberini, a na famu, nan tan na kota bane wutu, a ga ni Mamoudou teriyen kota ŋa, pourquoi Mamoudou Alla ga a do Jibrilu ga gamu kota be, xa ga nta ken wutu xa na ken ɲa xa, pourquoi Mamoudou ga ku xonno ni koto be ni ya, xa da Badri wutu, way ken kotan tu sun xa sun ta mundo ɲeru ɲani, xa na ɲa xa, an ken be ga sage minbarin kamma kundu an ga ti mawludi ŋan muka ŋan ta hartini, har mawludi ke man lanta toxon ko, parce que an tini mawludu. Mawludu an tuwanan ta tini mawludu. Nta ko ŋo kun ŋa tun fumbe gani, parce que yonkilungu batana, a xaranŋunde ɲimme junubu ɲanay. Lianna hadamaren be, an ke ŋa tuwanun terin kan, an ta fo sire wutu bakki diga mun noxon ŋa. An ga fo burun bana bana wutu, an gi kappeme. Mangadi kafume nan digi talangondi, ni tengere masu, ni ro Mamoudou Touré raqqen ŋa. Haran xaranŋunde ɲimme, xaranŋana sunan xawa dubarindi nan xaranŋundi ya nan toŋo. An ta toŋene, an ke an ta toŋene ɲaxi ŋa sere be ya. Sere be ga ni ke kaman ŋa, an ta toŋene, an ta arayine. A nan tubi katta Alla ɲille katta tuwanon ŋa. A na yanpe muru Mamoudou Touré maxa. An daga katta Mamoudou Touré, mani xanne ŋa ra katta Mamoudou Touré. A na Mamoudou Touré serande ke yimme wara. Parce que serande ke be a ga ra joppo a ca, a fa ga ɲa tadlisu ŋa, an ŋa tu lemunu. Xay xaranŋanon cerana. Yogo na Sudaysi sera. Yogo na Hujayfi sera. Yogo na tuwana Keski sera. Mais serande ŋa na daga maga jofe nan xannen cera pour na diga mburun ko soron na simma ɲandi ko. Allo tadlisu mbabu noxondi. Allo an ken na mudallisu ɲa. Tadlisu mbabu ŋa haramun te ɲana, ma ɲante ɲani. Idan ken ku ŋa, maremu, mawlidi ŋa nke ga mawqif be wutu ŋa jokka kamma, xullenginda ke ɲana Mamoudou Touré xa mawqif ŋa na sunangume su mawqif ŋa, ken ni ya nanti al mawlid ke be ga deberini, nanti faren ca nteri kota ɲana awalan de, diga min na maxa yimme gillo, o nta faren teri kotantu. Awa sere be ga faren teri kotantu, an na ko soron na muku. An na ko bi tahqiq, an na kota ke ko soron na muku. Oy tu nanti tenenge ɲani. Naam. Mais tenenge ay gemme xason tampillen ŋa. Ay gemme xason kota fanan ŋa. Ay gemme xason tampillen do kargon. Tenengen kota ɲani. Oy tu nanti a ga a ta a sare xaso be Rabiul Awwal yani. Annabi ŋaqe. Xa annabi ŋaqe 30 bito a na noxondi. Ku ga na dangi, hara sare sine ɲimme o nta tu. Bawo no tina ta sare amul fili ɲa. Touré dun konu ngari Makka i sine be. Touré dun konu li Makka i kan sine. Yogoni ti Isa falle 70 sine. Yogoni ti Isa falle 71. Yogoni du ko imme nanti Isa falle 61 kabi. Har sine ke imme mo xuroda. Sine ke imme mo xuroda. Faramir kota ke xa yimme. Idan xa ga an ga tinanga farenteri kota ke be ɲaxana. An ta hari ken kota. Teli tuwana ɲagana ŋa, bagu sella ŋa an na tuwaxun digamun ko, an na farenteri kotan ko soronda. Sahibe ni ŋa mi ganne ke ŋa ga miso da lo da tu. Xa kutubu tahqiqi nin xara. Soro be ni ga tuwaxun tahqiqi ga labana, i ga gogotini, i ga a fo sabatinten do, a fo furinten bakka me. I xara, an na mukko i ga tinanda o nta farenteri kotantu. Sellanga beyta kata, beytandano ndo seyri kattanu ɲaterin kana kunŋa. Yellanga xisa furu xaranganu ɲaterin kana. Yelli kitabu furu ɲa gan kompen noxo ŋa ga kuɲa xaranga. Lato bakka muslimun ŋa. Lato bakka ummatonu ŋa. Lato bakka soninkon ŋa. I wara Alla da tuwaxun gaben kini i remmun ŋa lenki. Alla da tuwaxun gaben kini kismarun ŋa. Alla da tuwaxun gaben kini xoxonon ŋa. I wara ni xaranŋundi kebe ga linŋa Alla da. Kebe ga linŋa annabi ɲimmen da ŋa i dinan noxondi. Kene gongo yayi, a ga katta sere su ga na ku digamu mugu, o no haqqilen toxo duya, bawoni serende mu kemme dabarini xa, ninke xa xannen cera, na diga mburun ko dabugumundo modini ndanga, a na fa Muritani jamane noxonŋa, ma soronga tini i tinke anda kun digamu ko, i da digamu kuri laxenŋa i di sanki, ma soroga kitene, nan taxu, ninka, a na ɲi digamu kun ke harandan kelen ke me mimugu, xa soro be ni gin xannen tu, soro be ni gin manhajun tu, i da tuna tu kun digamunu garo ɲa. Ken do sasa na xan ke, men ke ma yille kata digame ke. Ma haramu na terinka, ma tahqiqu muray, yo xa Allah subhanahu wa ta'ala na kiti, nda kaman na xa alxiyama kotan. Mamour Touré xawa kundunga, sere tana su ga bera ke tuwana ɲagani, a su wa kella xendi wali hadan gati, an ga na soy fure, an coya njatigiya. An ga na soy fure, tuwana nda soy tuwana ya, an coya ɲimme ya yi xa soy waxatin kane yani. 32 an pay kuɲa bagandini, xa 1100 na ri soyanga ken palle. O na la ɲaga Allah ga na kelemine kanda. Allah ga na bogu ke killi bure kamma, har na bogu bid'an kamma. Ke ga ɲa bid'a tijaniya ɲagane ba, bid'a qadiriya ɲagane ba, bid'a muridiya ɲagane ba. Ke ga kille ke be kamma ga da sankundi. Maga kiɲeni ke rexe kille be ga da garende nan kenda. Ken kille ni killi sire ɲimme ya ba. Kille be ga gare ɲa de nanda. Ken pati killi sire. Kille be ga iftira'u ɲa de nanda ŋa. An na garen kutu, an na ro an me tuwana kamma. An me xarangana kamma. Sire be soron cuga mulla. Soron cuga terinkana. Soron cuga dorono. An na gare kutu an na ra kamma. An xayitu ke gare ga na bogusu. An me tuwanu ɲa fagari ni giri ga xenna kamma. I na ka, i na fo ko ŋa danga. Kille ya, i lanki nga tariqa ya noxo ŋa. A ɲimme da tunanti ken tariqa, ken awa garen duro ɲani, bawni tariqa be ga da garen de nan kenda, ken tariqa sante fe. Ahlu sunna wal jamaa, manhaju ke be nke ga noxo ŋa, o ku ga noxo ŋa, Mamadou Touré ga noxo ŋa, a ma dano da wana ngara sere kamma. A ma dano da da haramo, o ku manhajun da haramo, o maxa gare ti fi sere. Haru gana digame mugu nanti kati do ko kato ga sefene, nanti kati do ko ba ma kati ma ko ba. A o ku manhajun da la al muro ma xaya. Akhlaqiyan, diniyan, insaniyan, wona maxa sefetey, mugana la ba birebe nanta yanda digame ke ko. I da na ɲimmere tu nanti, sere su xagin tarin kan yeli tariqa ngume ɲa gananga, an da wori ke ta de, tariqa ni ku ga moxo be deberinde, i la limini ɲa fay ku kuntu. C'est-à-dire garanto, i ga garanti fini soro. I na daga andi ke wori ma, an ga da seren cera, sere su ga na digame ke, a xarne ke mugu, antin Mamadou Touré ya. Tariqa be ga ke ɲa de na serenda. Bawni tariqa ngumu ku, i ya ni ku mawlidin xibaru ragana, i gi fasana, i gi yambana, do dunay. Yo ke ɲa ni, muslime su ga na ku digamu mugu, an nan gonge tiya, an xa nan durxoto, an na kelimini ku digamu, an xa ni xay, xa ŋa na ɲi xay nan durxoto, an ni din cafo ku su xay do me. Bawni, i ti soronda, digamu ku tarin kan den joppa, mi ga joppa nana, a na batten toxi ya nanta, Mamadou Touré yimme ti, mawludin ŋa, a ɲa xanden dagante ɲa. Nke ma taxu wori lenki nanti ŋa mawdu dagande, dage da dage mbala xu kono. Xa ferantay ni mawqifin kono. Yo xa nke ga kebe ga din tallan tora, ga din tallan mama, ken ya kelimini ga Mamadou Touré sera na moxo kebe, amma xara xo Mamadou ga xara moxo be, amma tampi xo Mamadou ga tampi moxo be, Mamadou wi mu manga ga do fonga ana do manne, ana do na buru ɲa e Makka iba. Mamadou ga do Allah battenga, ga do dinan battenga, ga do xarangen battenga, ga xarangunden battenga, amma xara, amma tere, amma daga noqu anta fofo tu, anke na tanga sikki Mamadou ga sikki gujabe kamma, an na tanga go do kobe ga Mamadou kitte nga, nga ken do kora ga nan kitte, ke an din toro, nga giri, nanti na ke digame jabiya katta, soro tani ni ga li giri na ɲaxa, kiripo a Mamadou kamma, nanti birmanda Mamadou ga kuko, i tuwaxu na ɲangey, nanti Mamadou ma kuko. Adi ɲi ɲamun la WhatsApp ke, na xay kat Makka yayi a xininga, i na koy a Cheikh nga, Cheikh na kunginda, yella ya digamu ngani, ma digamu ga fe. Alhamdulillah, a xidin xibare, a xibe ga da xanne ke wara katinga. Cheikh ɲan min al muhaddithina, sere be ni tuwaxu ngana, di sen tuwaxu ɲe, ga xaga xara, Mamlakat al Arabiya Saudiya noxo ɲa, xigo maxa jamani ke noxo ŋa yere, xirindano ɲagani, tigitano ɲagani, ti Allah kitaben do faren sunnanga. A yanda digame ke wara katinga, adin jabi nanti, sero ɲanda wara katiya nanta xanne fe, o na tu nanta xanne fe. Ken lexe ana ga xurinda, ken ŋose, ken ceda xuwose, ken ŋose nanti, awa, gare ɲana digame key, aranta ɲana Mamadou Touré digame ya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Axine wada ha kuɲi. Kuɲinden dangiyen palle, ke wojo be ga yanqa kundu, ke sawtiya be ga yanqa kundu, wada tarinka. Sawtiya bane ke, a joppere xe, Abu Ilyas Muhammad Jaxo, a diga mungay diga ndeppu. Diga mube gen haddarana, a do gongo, diga me ke kutengarin tere kebe kamma, a diga de dambince fukati serebe, ken na moxo marsa, o ga fowto, o ga rono dina noxo, a ga te dina ke noxo, a diga mo kutenga ken karanya. O da xannen tarinka, wari o da xanne tanda tarinka. Xanne ke, a ga da xanne be xawancan naxu wo dangani, walli nke danga shakhsiyan ke yimme, a da Sheikh Muhammad Touré a da ya xannen xawancan naxu. Lan taxa tunu nta tu, est-ce que a yimme yani, walla yogo anda a xanne ke bela, yogo anda a xanne ke sera. Ma a da xanne ke ga tintono me siri, me ga ɲana xo i ɲana bane. Na fo ko tanenen a na ɲa a ma ko. Ustad Majaxo n jabindi, a jabinde ke nga Ustad Majaxo, o hanne oho, nga félicité na. Félicitation ke na do mana batte nga. Anta do maulidi, est-ce que maulidi bida wala maulidi pati bida, anta do non batte nga. Est-ce que mana maulidin xibare a labante. A ga do ke be batte, ken da tuwano ngan xawa ɲana alhala be. Ustad Majaxo, a faga de ke ɲa kadran coxunti. A de ke ɲa killen coxunti. I ga na fo ko tuwana bane dangan. Walli i ga na foro tuwana bane nene nanta yando ko an ga nanta ma ko. An na a considérer xo nanti do ko ngan ke ɲimba da ngan xaw réagir moxo be. An na réagir an kapalle man xa dangana kundu. Ki kundu kiyandi mbaga, a ga din kiɲin xempa. Ndam nasiha ɲogo yanqandini tayego, sawtiya ɲogo nda yanqanda ga tangana, duatini naxangan xawa ɲana moxo be, a fogoro ken kadra noxo, kiɲan cigi nga ɲaxali siri. Nke yimme, n cikka xanne ke. Xa xanne ke banŋe fe. A ra ɲaana Ustad Majaxo, Alla da intelligence kinayi, a ra ga fini ɲogoni découvrir jawaye, a na ɲi seren curagate jofene kenga jawaye ya xe maxi. A ken da xanne ke a da tu nanti Mahmoud Touré xannen pe. Men ke noqu be gidin cikkanti, a ga ɲi ariben xanne be utiliser. Madama a muku, Mahmoud Touré ga safana ti ke ŋa areben xanne. Fana ɲaana a ti, al mawludu sunnatan hasanatan. Awalan, mawludu, on tete mawludu. Wotine mawlidu, mawlidu, mawlidu. A ra ɲaana ismul makan, a ra ɲaana ismul zaman. Dingiran toxo, walla waxtin toxo. An ga na te Makka, mawlidu rasul, bi mana Makka na faren care re, a ɲaana dingira ɲa. A ɲaana dingira ɲa. An ga na te Rabiul Awwal, Rabiul fana, a ga na Rabiul Awwal, faren ga sare xaso. An ga na te kenda mawlidu ar-rasul, bi mana a ɲaana waxti ɲa, faren ga sare waxti be. A ra ɲaana waxti ɲa, a ra ɲaana dingira. Xa ga ɲa moxo su, lamu ke an da kasra ɲa, an ti na mawli. An tete mawlu, nda wara da dammalle. A ga te mawludu, du ke ga ro noqu be da ke a ga da dammalle, a ro raxe ɲan, parce que mubtada wo ɲan. Men ta tu kanga ta na arabu nga sage xabaru nga i ga sage nasbini ga fata lone a ga ti sunnatan hasanata. Al mawlidu, aw al mawludu sunnatan hasanatan. Nta tu arabu nga sage ken kon waxtu be. Ke fata arabin xanne. Ken ta xawa ɲana Muhammad Touré arabin xanne, parce que arabun ta diga munu kuntu. Finlandi a ti, laysa kullu amrin lam ya'muruna rasulillahi, lam ya'muru, lam ken harfu nafi wal jazm wal qalb. A ga na ro fi'l mudari, an sukun ɲa ro na legere, sele ga na ɲa a legere harfu sahante ɲa, sele ga na harfu le illa ga na ɲa na kudu bakke, mais a da damma ɲare ntorongo do fumbe muku. Rasulullahi a ya na fa'il. A mo ɲamere, Allah fare ke ɲa na fa'il, xatiya, Rasulillahi, nta tu, i ga sage kasra lono fa'ilun kamma i waxati be nta tu. Ke fata Arabin xanne, sere nta digamundu kuntu. Sere nta digamundu kuntu. Waxta na ti lam yan'ana. Lam yan'ana. Badala min a ga ti lam yanhana. Ha, a na hamza lo hambatte. A ri ya noqu ya ti wala nahana, wala nahana. La ke, ke na la nafiya, ke fati la nahiya. Alifu ke be ga no, alifu ga do kutu tumanne. Nta tu fumbe ga siga ga kutu. Nga simana Ustad Mahmoud aranta, Ustad Muhammad Touré aranta sankunu ko qawaidin abadan. A ri xara do ko nanti mawlidu sunna ɲani, sunna ɲani bi dalili naqli min al-Qur'an wa sunna, min al-Qur'an wa sunna. La, har soro be ni ga tini mawlid na sunna, mawlid ndagante ɲan. Yan ijtihadat, i ro kono ijtihadat nin karanya. Alla fare mo kaba nan tona maxa dabari. Wona dabari a sire ɲani. I no kono ku karo xa nanti a dalile nga Alquran wala a dalile nga sunna. Marage ke nga noqu su nanti mawlid a dalile nga sunna nan tona dabari wala a dalile nga Alquran nan tona dabari. Muhammad Said Ramadan al-Buti a ti Sayyidu Ramadan al-Buti. Laysa Sayyidu, Said, a toxo ni Said. Masala Ustad Mahmoud Touré, Muhammad Touré a ra ga sankunu Said Ramadan toxo a ga tini Sayyidu Ramadan Touré. Sayyidu Ramadan Buti, masala ga sankunu ke. A ri hada da ko noqu nanti, Alla mo ɲamere bi nuqtatil mushaf, nuqtatil mushaf, ken wure da mana Soninkan xan. Nuqtatil mushaf, ken ta ken wure tu. A wure, wurente, nuqtatil mushaf. Sere nta wure, ke fata Arabin xanne, Arabu ta safara. Haranga ti bi tanqit al mushaf. A mo ɲamere nan tona tombo lo Alquran harfu ku be ne tombo ngiye, tombo menyiya. Faren palle ani tombo ku gari riya. Laytini fatatra al asr al umawi tombo liye ke nga xatiya. Mais bi nuqtatil Qur'an, an na ke fasada Soninkan xanne nga mentu. Nta tu. Ka jaka, ka jaka. Ka dhaka, ka dhaka, ti ka jaka. Nta tu jimu xa ga sage zalin xa remplacer na waxtu be. Haqiqatan Arabin xanne, a bononte ɲani, sirin cirin xana men. A ti xadi, fal ulama'u al umma al mujtahidun. Fal ulama'u al umma al mujtahidun. Al ulama'u mudaf, umma mudaf ilayh. Mudaf nta alif do lam wutu. Mudaf ilayh ana alif do lam wutu. An ti na kitabu al walad. Alla an ti na al kitabu al walad. An ga na ta al kitabu al walad, diga membe timbe. An ti ya kitabe lamine. Xa nga fumbe kono bane su xibaro ta tu fina. Xa nga na kitabu al walad, way fam nan tanti lamine kitabe. Lakin al ulama'u al umma al mujtahidun. Haqiqatan, ke fata Arabin xanne, nga simana, nga kebe tu Ustad Mahmoud Touré da wala Muhammad Touré da, nga tu nanti a niveau nte ke dingira, a ga raxi safana Arabin xanne nga, a ga korni ku qawaid ni be ni ngedi ko qawaid sarfiya ɲagini wala qawaid nahwiya ɲagini, a ga korni i bakkambe. Ke kundo ke de sikkalli ɲonki nga sirin cirin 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 xana men, a de sikkalli ɲonki nga sirin ciri, nanti ke ra ɲani Ustad Muhammad Touré, masaxay a gani. Ke ɲan cigi, nga da ke wojo dabari kundu kudo Ustad Majaxo nga bogdi kille be. Bani keta ay xo preuve ngo maxa, dalili ngo maxa nanti Ustad Muhammad Touré ken diga mu fatuku. Donc na ɲille na a défendre ken kamma. I ga da diga me be wutu na ra kamma gama ko na daga se baka kamma. Ken na du'ati ni cuwa wajibin. Idan ke ɲanen xa ga di ngaye ɲankanti. Ustad Majaxo nga di jikkutu be ni toxo gede nxana fonni ɲi no ni segendi. Na xibare na talla labande soron dangani. Ustad Majaxo mbase a manhajin kamma. Nanti Muhammad Touré a manhajin patike. Gele gele ina to a ga xiri, a ga na xirinde joppa do lenki na xo gatu. A ga diga munu finin kamma. A kiɲe dingira lenki a ga na foko ke, i ga na foko nan tada ko sala ga n xawa ko wara gatini a hanke an xawa ke ko na ga nta xawa ko wara gatini a ayi an ta xawa na ke diga me ko parce que way to wa digan killuntu wa digan kanintu. Mais o ga na tanga luxan xa karanga aya fay ko xata kelima lamanu. Xata be ga laytini jumla banen tonongo, jumla bane. Ama phrase bane ko araben xanne, a su correct tantengani, nahun kara, sarfun kara, anga ta xata ɲini. A ga da phrase bane ko no kusu, anga ma nahu, anga ma, yani xata nahwi ɲi, anga xata sarfi ɲi na noxo. Idan ke kundu nga kebe simana, ke nta xawa ɲani Ustad Mahmoud Touré, wana ndurgoto, wana ndurgoto. Sere be ga mulla na dawa na sera, dawa ncera, dawa ncera. Ɲaxe do kubene gankande ge dan cawa saha. Ɲaxe di battenga. Serenga seren kanunu, an na ɲaxe da bata hara xanne ɲi ba hara tere mo xanga belana. Mais maxa du muxundi a shakhsiyan palle ma soronga sagetini katu fulana la. An na bangandi, an na labandi kati fulana yani. An ga na safate sere xanne ke do ga ti, ay kati mula manca ga, a ga na xin safana, safana ta safa xanne ɲa. Ken ke basuntay, wala tere nta tere moxo ɲa, basuntay. O ma ken ŋa fo bure, ken ni a ta an ga sere mulla, an ga mulla na ɲaxe da batte ŋa foncu, parce que a da n baga ɲaxe fo a timmi, an sar timmante ɲa nan ken daga na ɲaxe da batte. Xa na a shakhsiyat, ataqammas shakhsiyatu, antahilu shakhsiyatu, na a shakhsiya na wutu na ɲa doroke na ronti. Na du suturite, na diga mutey, na diga muku, diga mu be na ganti xawi kono. Ken ŋa on xawa na lato bakko ku, Ustad Majaxo ŋa yillene, a félicité ne, ŋa na wari a ga da kebe dabari du'atun cusu golle ne ko sun xawa na keme baane baane ya dabari. Demme be a ga dankana xo daga. A fina a yanda couvrir, a yanda découvrir, a yanda audio ke trinke peut-être o kane. Parce que ŋa to a branche ante ɲanda tout le temps. A yanda découvrir nanti ke fati Mouhamed Touré. Ŋa semana, certaines su ga da découvrir, xa sere be ga xo a moxo, ko be ne ga saha ke ŋitu. Ŋa semana, Ustad Majaxo ga diga mo be ni ko a xani me bane ya kon. Idan walla ɲaga na lagan na tawfiq, tawfiq no su kaf man ton daga. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.